Wel, bore da, dyma ni yn Carpet Corner yn Stryd y Coleg yn Llambed a dwi yma efo Dylan Edwards, perchennog y busnes. Wel, Dylan, mae wedi bod yn flwyddyn anodd ac yn flwyddyn heriol i chi fel busnes, ond wrth gwrs, da chi wedi bod yn gwasanaethu'r holl amser, mae mond yn ddiweddar iawn rydych chi fel siop wedi gallu agor. So be fasa ti'n deud, Dylan, ydy'r heriau a sialansau da chi wedi gwynebu dros y 12 mis diwetha? Challenge fwyaf, lot yno fe yw cael deliveries wedi iddo mewn, pethau mas o stoc, gweithio wedyn cadw pawb yn saff, gwisgo visors falle, face masks, a just cadw distance wedyn wrth o bobl, cwsmeriaid a cadw pawb yn saff yn dweud. So felly, da chi wedi gofod addasu lot fel busnes i wneud pethau mewn ffyrdd gwahanol. A da chi wedi ffindio bod bobl wedi bod yn dal yn dod ata chi wrth gwrs ac yn gallu cymryd be'r newidiadau chi'n gofod wneud fel ffordd o fyw? Odi, mae wedi bod mwy anodd. Fel rheol mae pawb yn licio siarad a cael chat, ond wrth gwrs mae hwnnw wedi goffo stopo. Maen nhw dim ond yn agor y drws i ni cael mynd mewn, falle fod nhw'n mynd mas wedyn am yr amser i ni'n mynd i fod na. I ni'n ffono nhw ar ffôn symudol i weid fod ni wedi gorffen, a maen nhw'n dod nôl, dim ond i tseco fod popeth yn iawn. Mae wedi bod lot mwy anodd, odi. Ac wrth i ni symud ymlaen rwan o'r cyfnod clo yma, chi'n gwybod bod peth yn dechrau ailagor, lot o bethau wedi cael ei dysgu. Ydych chi wedi gweld bod mwy o bobl lleol yn gwerthfawrogi cael busnes lleol ar stepen drws yn y cyfnod yma, a be ydych chi fel busnes ac hefyd yn bersonol ellaw wedi dysgu o'r cyfnod yma? Odi, mae bobl yn siopo mwy lleol, wel achos o'n nhw'n ffili trefeili un man arall yn dyfe. A'n wedi pethau fel carpet a pethau fel yna, i chi moyn gweld, mae'n anodd gweld lliw mewn llun. So mae'n handi wedyn bod chi'n gallu dod mewn, colecto patrynau gyda ni fan hyn a mynd gytre nhw a gweld nhw gytre. O ran... beth oedd y part dwetha'r cwestiwn, sori. Beth amdano chi yn bersonol wedyn yn eich bywyd fel tîm yma yn Carpet Corner, ydych chi wedi gofod addasu o ran ochrau gwaith, o ran faint sy'n cael bod mewn fan, pwy sy'n cael teithio i le ag ati? Ie, odi, dim ond doi sydd yn mynd mas. Os oes eisiau tri, mae doi gerbyd yn mynd mas. A wedyn ni wedi goffo cael signs wedyn ar screens a bethau mewn yn y siop. A just gweud cadw distans a gweithio o fyny wedyn yn dyfe. Diolch yn fawr iawn i ti, Dylan, am gyfrannu ac am wneud y cyfweliad yma ac am sgwrsio efo Clonc 360. Ga i ddim un o ddau ti a'r tîm yma yn Carpet Corner wrth i byd ar betws ailagor a gobeithio fydd bobl yn tyrru yma ac yn gwerthfawrogi cael busnes lleol ar stepen drws yma yn Llambed. Diolch yn fawr iawn i ti.